Meic guayna sei thu, sei tuang video hei, baihbaihmei tuang video le twna tina unique swmei puni kumna kabam spot hei tina change swna kalaimei meina. Kumna mi tuang video hei zauc towlou puni meic guayna rui. Kumna kabam gay gaymei azuh nai e. Kumna meic guay ti hei, heikumna tii lianlouna sei tuang video hei, kabam bai baina nam ta puni kumna meic guayna zauc chamlou kho. Hi everyone, meic guayna ta reyliangmei khou daina thank you the. Nangniw tuang support paan khou ruina, asei hei atuang video hei, heikumna maansei rui zianloumei tuang sing gayna bammei, kummei tei like, share swlou bammei, comment tiilou bammei guay ta howlou bi ganv khou mpeyna mei zaeng gay e kumna, ai ni video hei continue swna kumna takeina bam dat puni kumna, asei thu meic guayna khang, aniw Ruangmei tuang jati khou kazanc tanmei singer sw sangna sw gangmei, kummei tei kakhwan khou meic ruina muh ngam dat lak nimei tuang khwan phung bammei, Pou Benjamin Phaomei, mei ta ariu datmei tanza phang the kumna, kaganv chinmei zu ta ni, ai palou bammei khang ta daina thank you the kumna, reyliangmei khou swna ni, nang tuang self intro, katina swlou rey tho. Atuang self intro sa the ai hei, atuang sam tu lungcthau reymei hei ai apu apou kin thu Lungrangmei de. Lungrang khou ruina, Lungmei khou heikum gangna, Lungmei number 4 Peaceland khou ai taw taw swna lung bam e. Apu zanc ruina Ngamsin Phaomei sa e. Apui zanc rui Singkhuanliu Phaomei sa e. Apu thu Rabai ka the. Ai hei anow nai the. Akaipui zanc hei Kalanlu Paanmei lu the. Kalanlu ai thu Phaomei mi zaeng khou rui Kalanlu Phaomei sam ta the. Ai ni ngasanna padeih nai the. Agaanvmei ganv thumh, tumei khat. Gaanvmei, ganei ruina football palup bam e, ganv khat ruina first semester khou bam the. Kana, ganv khat ruina 10 khou bam e, ganv khat ruina ball khou kum palup kai bam the, kamei thu, lairik khou ha, hei di kam khe ai ball palup ni the tw bam tina palup the palup tho twna, nuhlou tina kumna classic khou sponsorship phangna kamei ni, kum palup bam the, kumna, galau liangmei tumei kazat rui Zianchuiliu sa e, kamei ruina class 8 ataw CTS khou reading sw bam e. Kumna azat ruina Benjamin Phaomei sa e, tiki zianmei rup rian guay ruina Benny, Benny kauna, kumna Benny Phaomei, Benny Phaomei twna hei kumna, kauna bam e. Kumna kaganv khat khou, kummei tei ataw taw nganvna maansei guay ruina king, kasing gayna king bammei, kummei tei king pian dat zat makmei tuang lu akhat nai e ni. Meic guayna ruina kahawna king bammei, Kathy samei tuang lu ti ha, akumhmei tuang lungning khou ruina kakhan patnamei tuang lu hei ni, phuanglou kan tuang cho kumna. Mei tuang lam ta tina salou tho, tuang lu tei ni ni. Meic guayna khang nang rui, present swlou dat tho samei salou ni thi se. Ai ataw, mei tuang Kathy samei ha, ai 1996 khou ai class matric exam tha nimei kum ai lairik pa pana atuang table khou ruina, phok pat bi lu e. Ai mei, love song khou ni zianmei, zianmei nang rampuang tei rui tw bam ti thu gay plak khe twna ai, maansei zanc swna hamei the Kathy or Stacy or something, whatever. Hei ha, Kathy lou twna gay pung the twna lu swna mei hei swlou pi tuang de. Ai mei tuang, mei ta, mei ta swna ni swlou tuang mei atuang lu first, atuang popular swna, mei tuang lu ha, Kathy sw kanmei hei, tei kan pi tuang e tiki viral tana kan sa ruina, asa heikumhmei tuang, heikumhmei tuang sa bammei tei ni, salou riu, ninglalou riu tiki tuang mei hei, atuang alung rui patmei, atuang lu first swna, ai Benjamin Benny Phaomei twna, ai lu aruak gay mak bam khwan sina, interest naina swlou timei thu, mei lu hei, heikumna, meic guayna rui king nina, machunna, heikumna, king ta kamei tuang e, kumna, mate khan meic guayna, king chamlou khou zauc bammei guay ta. Kathy, nang rampuang tei rui, kaganv thui alung ni, kinglou, po bammei, munruang khou rui, karim gay liang e, bukan gaymei zingbangc rui, galik the nzianmei, mulou khou, nzian e, nzianmei tun. Ganv hei ne nzianmei tun. Mun puang swna puang chui bam khwan sini. Karim makmei mun tei thu. Nsa de, hei mun tei thu. Kasiamloumei mun le, ncham e, ai rui. Nzianmei thu. Mun ruang khou rui karim gay liang e, akhang rui. Nuina, nuina. Pang bam e nzianmei thu. Nang na de, nang na de, nang na de. Okay, meic guayna lu kinggaymei kakhou rui, meic guayna kingchamlou dat kan the kumna. Lu hei, Brother Benny khou than nimei hei ni. Lu hei kumna swan gangmei ganv khou ti hei lu lyrics simei mei ti twin compose swmei hei ni. Tabui tuang ganv ruina nang khang convenient sw bo, lu hi pat gaymei kummei tei, lu swan gaymei, lu phuak gaymei hei ni. Tabui ganv khou rui nungai hian bo samei tei ni, tina salou kham zau. Aniu, English mei lat rui sa khou, life is a struggle sa e ni. Struggling circumstances peyna naimei ran de, ai ni nang ni. Kum sini. Meic lungning katuakmei ganv khou thu lu phuak pa ngam mak ge. Tiki, meic lungning neihlamei ganv khou, hamhmei thei rimh rimmei ganv khou, lu hei, heikumna pare, heikumna rimh rimmei ganv khou, zimang chang gay thu ai lu ni heikumna hi e, akai now ana zip ngam kamei ganv khou, atuang guitar hei zaeng zaengna gay lana, ai gay thu, ai staff nunc ni ai edikam experience hamh e, singki ni thay mak ge, tiki thu, ai gay thu, guitar chord khou ruina ai lu kumna hina, kumna ai compose kumna sw gang tuang e. Okay. Lu swan thaumei hei thu kumna galau khou ruina swan thauna kahaw gang ni kummei tei, after marriage khou ruina kumna lu hei swan compose samei tei ni. Ai apui rui ra bammei nai, apui rui pang bammei ganv khou, alau ganv khou. Okay. Lu dawna ai revival ganv khou the tu e, hei ganv khou ta. Apui namting khou, pangna bammei ganv khou. Lu swan akumna meic guayna bammei ganv khou. Ai kumna lu lei swanna ai kumna tenor leilouna ai kum lu swan ngam twna as nana hei lu swan chui hak ni pi zai de twna kum meic guayna rui sana hei kumna sa gang tuang e twna apui ruina kumna akhou ra bam pi tuang nai. Okay, galau khou na ruina kum zei khou rui tu nai nai gang thina ni. Lu ta kahawmei ti hei ni. Hei kumna brother tuang lu hei peyna kinggay kinggaymei azuh nai e kumna, meic guayna ruina antaw taw ni kingna bammei tuai the sa tuang ni, lu tei tal ta ni. Hei tuang lu ta ni, tabui tuang lungning khou ruina ningna phuaklou tuang cho kummei tei, mei tuang lu tuang, kalung khou naimei tuang pari ta ni. Mei ta ni tina ralouna kumna meic guayna khang ni swalou da zau si. Ai taw thu sabuan ram mak khe, nangniw thu sei, cameraman sw bammei guay, am the brother Don, YouTuber Rubrian guay ruina thu sabuan rana de. Tiki thu ai thu, hampui naimei di sw pi zaeng khou rui. Ai thu atuang kin thu luai the, mun puang ni puang paguana de, tuai damei ganv nai. Kummei zaeng khou ruina, mun ni puang guayna de, hei kumna ai thu, sabuan panty luai the, mun puang atuang panty thu, puang tuai the twmei tuang, tuai the twna ai kumna hilou tuang e. Okay. Mei lu tei ni meic guayna khang, tina present swlou khou ni. Matiak khat kinglou khou, ai ni lu hei lyrics ha, peyna by heart sw mak khe, meic guayna remind swlou pariu. Tuai the alung khou machunna puang bammei mun puang, ai mak dangna ling bammei puan rui tang the. Pang zau bak kumna lung hei bak paruat kan the. Khan thau da nu lak e kakiak guan tang tang. Nina nina zeloumei. Kapna kapna tam the. Meic guayna kinggaymei kakhwan khou rui kingtow dat kan the kumna. Asei thu singer akhat ta ariu bi zaeng khou ruina lu ruina gay thu swna takei puni kumna, lat ni kumna than bam puni tiki. Mathangc khou ai ruina kinglou da nimei lu akhat nai e ni. Ntaw ataw, YouTube khou meic guayna ruina kingtow bammei khat nai e, Stacy twna. Mansei zanc akhat khou phouloumei tuang lu hei ni, mei lu hei ni mansei guay king bammei na ni. Kumna mei tuang lu tei ni swalou, kumna mei tuang lu tuang lam tei ni, heikumna meic guayna khou tina sadauhlou da kham se. Stacy samei hei Mister George Panmei, kamei na phuaklou pi lu de, tuning ken lyrics ken kamei taw Tamenglong khou mechanic swna bam e. Ana kailuang thu bam ge, kamei ni taw, mpeyna music khou sa ti thu atuang guru kum tuang the. Kaniw rui ni ata zay thaulou tuang de, lulat khou. Heikumna kamei rui phuaklou pi lu de, kumna ai se dou, covers na ni ai Stacy samei lu ta swalou da katuang e. Kumna meic guayna, king gaymei king simei thu thay mak khe tiki, zauc bammei guay ruina king chamlou da khou. Panty kha swna dinglou kan the alung rui, khalou khang khasini makmei nang ta ai rui, nang tuang thiak guay ta ai rui nang ngui e. Baihmei ta ai ning da la khe. Stacy, ai rui chwnmei Stacy. Alung khou na kaganv kathui bam e. Nang khang e ai hei. Mpeyna king gaymei lu khatni king chamlou da kan the kumna Brother Benny khou ai rui than nimei khat nai e. Mei khou tabui cho sa tei Brother Benny hei ni chabuan kin sw da lungc luan gang kan e. Taw thu kum swna bam the tiki, tabui kummei Brother Benny rui tuang ex kummei sauru nang e tei ni. Akumna Brother Benny ha tabui tuang express sw bo, lat kachulouna ni kummei tei, nui rip rimmei tuang zaukum ruina lungkhatlou ni samei tei ni, tabui kummei sauru nang e tei ni, tabui tuang ex sw bo samei tei ni salou kham zau. Ex samei thu meic guayna chabuan sw gangmei ganv khou thu, chakin chakin khou zianmei azu sauru gang de twmam sin thu. Sam kiu, aniu ruina lungning thanna simei talou ti makmei thu. Kumna sauru tei ni, ai khou ni chabuan sw bammei ganv khou, twna khat kanei khou ni kumna samei thu howgaymei sam ta the. Mei rui, mei khou rui howgaymei, mei lungning khou rui howgaymei samei de kum gang de ti. Kum saurumei ganv khou thu, lat khou thu, thu kachu nam khe tiki, mei lungning khou thu, heikumna twna ganv sw bam khou kumna, ta, duangna kumna try talou tuang ding e, kuay talou tuang ding e ni samei tuang lungning di thu, heikum mei lungning khou nai tiki thu face to face swna thu, akum mam tha, kumna rapna, heikumna twna lungning la ramei, samei twmei tuang zay khou thu, alungning thu mak khe. Kumna howlou pui ganv khou lungning khou tu kumna tina khou tu feel swlou e ta tuang na ni tiki, gang diangna na kachu khang thu mei ta, thauna mak khe ta tuang na ni. Kumna gay the, kumna mathangc khou meic guayna ruina kingchamlou dat khang, nkhwan bam o samei tuang lu khat nai e ni. Mei lu tei ni, Madam Rosina le na swan chamlou pi za re mei tei ni. Heikumna mei lu tei ni meic guayna, kakhou ruina kingchamlou dat ra kho. Tau, khwan bam khwan o samei ken ai, ganv sw bam khou samei ta the. Ganv sw bammei ganv khou samei thu kailuang bai baimei ta pari swna samei ta the. Ai ruina lou kiu, nam khat thumei twna pui khat ta zian hak na bam tuang. Ai ruina nam khat khou akai luang khou bam tuang. Tiki thu alungning khou machunmei, alungning khou time la ri sa ti saekmei tei ni. Kumna ai suaimei na gang dat puni di de. Khwan bam khwan o. Anei tuang nriatloumei sam thu aniu thu reinung thu bam duan nai sai ni. Sei mei riang le lubo nai tuang film aniu how e. Oja Kusil le, kanei ri kailoumei tuang khou tei. Hei tei bam duan khou tu kumna khwan bam khwan na de, ai suaimei na gang dat puni de samei tuang, mei lungning khou zaekmei tuang swna ai mei tuang lu ni ai kasiam tuang e. Ai ri kahaw liangmei nzianmei kiu na de. Akumei makmei zauc kumna puna cho nang hei. Kati ni ning e. Asei aliu guangmei puat khou. Heikumna brother Vini khou na thalou da nimei khat nai ni. Thalou. Lu phuangmei ganv khou ti hei, tammei lu kummei rui interest nai ni kummei ti twna ganv zianna how thaumei tuang ni. Heikummei tuang lu style ruina kahow hian bo samei tei ni salou kham zau. Mei hei katuang katuang expression khou nai the. Mei lungning nungai mak ganv khou, nungai makmei tuang lungning lu kum pat the. Neihla the, neihlamei lu pat the. Mei ti thu kalung kalung kri nai the, brother. Heikumna kaganv kaganv khou tuang lungning ta kumna influence swna kum tat tuang thena ni. Kumna gay the, kumna kakhou rui ni lu king gaymei kummei the, katuang lunglat khe ni meic guayna kingtow kan the. Kumna ai ruina tina personal swna thalou da nimei nai e ni. Brother Vini tuang tunimei nap ganv hei tabui cho samei tei ni salou kham zau. Ai kadai swna thu zan kummei, kha zan kummei thu kum tuni thuaimei ge tiki ai thu vegetable samei thu alauna khou rui, like you, ganv kriak kummei, alu kummei, ngaek kummei, pangla kummei, gamkhian kummei, aniu thu kum ching khou bam timei thu, tu gang timei thu, ai vegetable thu atuang most favorite vegetable de. Ganv nuang panu rui kahow hian e tu tuang na ni. Kumna brother hei ataw taw swna kumna gangmei ganv khou tabui sau tu, kaikhun tuang housewife sw bammei rui ni, lu hei kum sw bammei ganv khou, tabui sau tu, lani makmei kummei, kummei ti tiswan ni makmei kummei, kummei restriction kummei avoid swmei ni nai bo samei tei ni salou kham zau. Atuang ai zianmei samei ta the, anow samei ta the, kai rom la rui sa the. Anow rui swna thu, ata khat si thing thu mak ge. Full support sw bam full support de. Financially ni, physically, kamei ruina gayloumei paan khou ruina ai hei kumna lu lat saswan tat de, Assam tat de, ai kumna Delhi gut de, Dimapur ta re, Imphal ta re, ai kum bammei ganv khou akhang thing tuang mak ge, kamei rui kin swan chuina swan o, ta chuina ta ro, saloumei lat khatna thu nai, tu zang liamna sw ta riu de twmei lat ni thu, ai alungning khou lou tan tanna, kamei rui zianmei, katuang partner timei thu, kai ruangmei lat sa pw khou, kaganv timei thu, heimei latna thu kamei kadi tan tanlou e, ai akaipui tei ni thuanc ku e, kamei tei ni, kamei rui support sw bammei zaeng khou rui ai ni heikumna asei, brother Don swmei khatni zianmei brother cameraman, kanei hei aniw guang kariuna heikumna sw bam tuang de, katuang support khou rui kamei rui nuhloumei bangc khou sap lat re. Brother Vini hei thandow, tingsangna lungcgangmei ganv khou zan akhat thu, sw kathau panty swna ni lungcgang kani de ni. Kummei zaeng khou ruina, lu hei thu kumna patlou lak ge twmei tuang chwn nai ni kummei thei, mansei ruina kahaw bammei sana swlou ne twmei tuang nai ni, tabui tuang future khou thu tabui ning bam bo samei tei ni salou kham zau. Atuang future hei thu aniu ta damcloumei Ravguangc Poubauhmei Jisu baanc khou nai the. Kumna ai rav rui zianlouna panty hei nai bam ti thu, ai gospel tuang ni ataw, mpeyna lu hei ai compose bam e, hi bam e. Kumna ai asei aniu example sap khou Kenny Rogers, am ti Don William, heikummei nunc tuang panty kumna ai ni sei Jim Reeves kaniw tuang panty tuang, kaniw tuang history ni tina kum pat tow e, kum ganv khou ai ni aru gay bam san thu, ai ni Ravguangc ta thuanc kuna heikumna lu lat hei ganv sw ganv dai, rav ruina panty gayna tiilou bam di thu, heikumna panty nai san thu ai sw bam ni samei hei alungning khou heikumna naina bam e. Heikumna, next khou ai ruina thanlou dat nimei hei ni, ruak hei maansei kaguay hei thu rav rui damclou pi ganv khou simei gaymei heikumna makhal takna damclou e na ni, kasing gayna damclou e tiki, brother Vini khang ni maansei guay rui kahawmei tuang ruak akhat swna rav rui tiilou bam the ni. Mei khou ti hei, mei ru khou ti hei tabui sa tu ruak hei tina gaymei khang kummei, tabui bui tuang method sizinna sw bo, ganvsaekc nunc du ruak gay khang na tabui sa tu gu dui kummei zangmei nai e ni. Kumna katuang katuang practice nai gay e na. Heikumna brother thu tabui thiak hei ruak hei kasiam tuang cho kummei ti tabui tuang thiak khou nang, tabui sa tu gay nuh khang ta ni. Tabui bui ni sizinmei nai bo samei tei ni salou kham zau. Mei rok gaymei, rok kasiammei samei thu, Ravguangc ramdam de, Ravguangc rui tiiloumei talent de. Kumna ai aruak swna thu ai kasiam tuang ramh tuang mak ge, thowkumhmei thu, louthuan thauna kabupna mei thowkumhmei dui khou dungcna, kauna kagiakna kumna sw e cho tiki thu, ai thu atuang natural, atuang voice, maansei guay akhang swna thu ai swan bammei aruak hei gang tangmei he twna ai ningna bam de tiki thu maansei guay rui zianna kingna bammei guay rui king gay de, king gay de samei tuang supportive khou rui nai ni alungning hei interest naina heikumna sw bammei tuang de tiki thu ai, samei thu rok gay khang pu tuna mei the practice swna heikumna kauna ramna ai kummei za sw mak ge, Rav rui tiiloumei tuang talent, atuang natural de aruak thu twna ai kum salou ni mei guay na. Okay, kumna meic guayna khou khwan gaymei kakhwan khou ruina meic guayna kingchamlou dat khou Memory twna swanmei tuang lu akhat nai e title. Mei hei meic guayna ni kingtow bam khwang e, kumna mei lu ta ni ni matiak tina sentence kha kaneina nuh e thei salou kham da ni ni. Salou khou mei lu ha, Ningthou cha, Oja Ningthou Chapou, number 3 khou bammei kamei rui compose lou tuang the. Hei 1993 Highway 53 massacre khou saloupui tuang lu the. Hei ni covers lou dat tuang de. Rimei zingbangc khou ai rui, zibammei khou rui thau dana, man kanimei ruan ri ta ka khanlouna, akumna zipri kei ni so, hei di gay kanmei memory ta alung ri lagan nina cho, lan ri thai tang ma hei alung ni kabammei nang ta huayna. Brother Vinny ha, tabui bui music instrument tu sinthaymei nai bo samei tini tina salou kham sa. Ai, music drum ni kumna atuang sam khou atuang talent sam ta the. Ai drum swn thu practice lou mak ge tiki thu ai kum drum hiu thay de. Kana MTS na hei Music Training Institution, MTI, Dimapur khou ai bu pung keyboard chamlou e. Kana guitar thu atuang self practice khou ai kum thay gang tuang de. Okay. Heikumna guang dat nimei khang ni, gang dat nimei future khou singer sw nimei zu ni naina bam e ni. Yes. Meic guay khang ni nang rui tabui tuang message tiilou nimei kummei nai tei, salou nuhmei nai tei tina salou kham tu si. Thuanku e Brother Don, mpeyna, popular swmei sw kandiu, akai Ruangna guay rui ni kata kan support swlou o. Hei kumna, akai Ruangmei zat ha, akai ni tribe khat de, kumna akai Ruangmei zat, music kahaw e sai tha, lyric na ruina taw thu, maansei ringh mak khe. Music kahaw e tha music line ta diulou o. Ball kahaw ti football kahaw ti football line ta diulou o. Hei kumna drum kahaw ti drum ta diulou do. Akai thu school kumei thu nuh mak khe twmei na nai. Mei ta mak khe taw thu education mean all round development, developing kum sai. Ramh guayna khou develop sw khou, Ruangmei zat ni, ramh guayna khou, music khou, football khou, any activities khou, hu gu ra khou, sw Ruangmei zat ha, ganv kai ra khou, khat khat ta zian thay ra khou, khat khat ta support sw khou, kagay kagimei zat, khu Ruangmei lat samei ha, akai Christianmei kaling e sa ti thu, sa kumna, nang tuang taanv, faith without work is dead sam kumna, lungning khou de Ravguangc bammei, aniu lungning khou gaymei tei, aniu gaymei taanv, aniu tuang hakchang pumc khou rui ni, aniu tuang action movement khou rui now pang de kumna, asei khou rui thauna ai Ruangmei chabuan guay khou salou nimei thu, nang taanv nimei bam khou ta straight forward sw ro, asei English pu khat rui salou e. Maansei dungc padik bam kandiu, dungc padikna chair na dungc heng padik bam sini, nang rui na gaymei how e sa ta, hei ta ran phut gu ro twna sa e. Ai mei tuang, US twmei atuang oja khat ai, Punjabari atang ai, suaimei ai, Harvest Bible Training khou ni ai, training laalou e, Guwahati khou, Pastor Bale Kirha twna katuang, church khou ai, kumna praise and worship team khou ni ai drum bailou e, kumna mei tuang South America mpu oja rui saloumei lat ta ai khat si muh mak ge, hei kumna gay nimei bam khou nang tuang target, nang tuang lungning ningmei bam khou tei, taanv gut bu khou, nthuihmei phang un de twmei hei, meic guayna khou message tiilou pi tuang e. Ai ni asei ha, ata support swloumei mak ge. Ai lungcsimei na khat sw de. Tiki ai asei popular, atuang just popularity na de, atuang asyan alan mak ge. Tiki thu ai asei lu khou, instrument khou interest naina tat gut bam tina, azanc na de, samei kumna, pupouc lachap kumna, puan lu tina, thingnui ha. Puan lu timei the, thingnui ni kalung tuangmei puan lu tina, thingnui hei kalung tuang de, sa kum tuang de, kumna, meic gayna, sei akai Rongmei guay khou ai salou nim thu, nang kahawmei line khou ta, taanc chuyna taanc gut ro, nisa khou, tabui khou sw ri khou, meic guayna, Ravguangc ta thayna, Ravguangc khou, kalummei le kazauhna, taanc gut bu khou, aniu success swlou nimei tuang mak ge, success sw puni de, samei hei, atuang mei hei nkhamhmei tuang lasa swna meic guayna khou kadiloupui tuang e, thuanc ku the. Okay, antaw thu khamhmei tuang moment tei gang the kumna, anei nei ni, dungc bammei khou ruina, tat tam pat makpui ganv khou ni. Meic guayna khang, Gairiam Mang e, Guilian nei kanei tuang lu tu ruina khamhmei sw ra khou sei khang ni. Kumna meic lu tei tina, matek tina meic guayna khang, khamhmei swna swlou thu. Meic lu ha, S Kamsuan, Sinthuingam Kamsuan, kamei ruina lyrics swlou tuang e, tuning swloumei ruina late Guru Zengam kamei rui swlou tuang e. Tiki kamei sentence tina swlalou e twna, Mister Benjamin Benny, phaumei nang meic lu ha, repeat swna swlou da ro twna, kamei ruina request sw zaeng khou rui meic lu hei ai cover swlou da tuang de. Kaling thu late Guru Zengam kamei rui swlou tuang e. Zeliangrong hei, adi gay sw, Ravguangc baansiam bang khou gayliangmei zat khat swna damclou e. Kachap kariak gayna lung e, gu kasua gu, agu alang dui ta niam gayna luang e. Gairiam Mang le Guilian nei, kin rui gay chuku. Atau chabuan kin rui gay chui kume. Gan kai la ni mak ge, mun chuang nei le. Kin luan katut pung cham bam ni, dam pa pui rui nu lou the. Okay, khamhmei swna, meic guayna lu kinggaymei khat kingchaplou kan the kumna. Atuang video ta zauclou bammei guay khang ta, daina thuanc ku the kumna. Nangniw tuang kaganv chinmei azu kakai patlouna atuang video khang na rui lungning gutna, like, share swlou bammei, subscribe swlou bammei, comment tiilou bammei guay ta, daina thuanc ku the. Asei khang swna thu meic guayna mi dak rui, luailou ni the, meic guayna ta, bye bye. Bye bye, Brother Don. Khatni thuanc ku ding the.